paja lai. Halo. Ah, di ma Bahar? Nah, ado di rumah. Oh, di rumah. Baa lah jadi awak pai apo, pai mikek awak kini? Eh, malah angek ari ah, baa macam musim pasiak, Bang. Den lah manggaya pai mikek ko ha lah, lah pakai badak den, lah pakai alis den ah. Pai mikek ah. Aden puaso ah. Hah? Mai, bah. Ya. Ari lah tunggu dulu. Awas sabata, puaso den ko, awas ah. Ha. Ayolah, tunggu rumah ya. Oke dah, Bahar. Eh, puaso ye, cantik ye, weh. Eh, baru kan pulang, dah, Bahar. Ka ma tadi? Anak angek ari bulan puaso ari dah. Jadi mikek, Pak? Iyo. Mikek, Pak? Ka ma mamikek, tapi ka ma lagi ni ka? Ado dah, dia mamikek manggaya. Ado dah kato, aku ari dah jam 2. Lah. Bulan puaso. Lah. Lah. Serius, Bang, mikek, Bang? Iyo. Aku tambah aja salang. Ih, diam lah, lah. Dia mamikek apo lu, mamikek badak lu, yo. Iyo. Cepat. Elok-elok lah ko, ah. Elok-elok kan dah. Elok lah dah. Apa tu yang pikir? Sabana dek elok Honda tu. Duang tu manganga-nganga dari tadi. Aden, ah, jatuah den. Duduak lai. Dek lah ka dapek ko dah, buruang ko ko. Angek dak dah? Ari angek lah. Nyo nyari angek-angek ko, Duda nak buruang nyo suko samo Duda, apolagi mancaliak den ko Duda nak buruang suko tuju mah Duda ko mah. Dia manggaya mah di ko Duda tu, nyo kaja den buruang Duda nyo. Ayo Duda. Nah, galak dah. Nyo apo mah dah, ari angek-angek ko mah dah buruang tu nyo tajun turut ka bawah dah. Yo, wang tu ndak ari, lah bulan puaso. Iyo, baa leh. Nak awih ang. Nyo buruang a awak pikek kini ko? Banyak buruangnyo. Tergantung buruangnyo nyo dah. Buruang pipik, buruang mondo, buruang marabah, ah, buruang Buruang paja tu? Ih, jan. Kaji den darang anu tu. Pokoknyo sakalian buruang lah dah, awak pikek kini ko. Ni ka dapek buruang ko? Lai. Balik situ lah, lah dah. Dia ni kata-kata den dah bawa kalau dah alergi den nyo dah. Udah, itu untuak a rantang tu dah. Indak, rantang ko untuak a udah tu. Caliak ah, Dang. Ditamak dah. Indak, nyo untuak a tu supayo alo tu. Bawa pakai-pakai iko lu dah ge. Nah. Dah lu dah bawa adak tadi dah? Ndak. Nan mambok mikek sia? Hah? Awak? Atu baa kok batanyo lo? Iyo, nak tahu awak biaso mikeknyo tapi banda dah, tapi banda tu pakai-pakai pikek-pikek buruang-buruang mandi-mandi ka aia. Ai kok udah bawa ka ateh bukik mikek kini ko. Atu nak tahu awak doh. Asal kalau ang katahui, ha, ko dicancang, ha. Atu? Ah. Yo supayo a kecek urang. Ang caliak lah, banyak bana muncuang lari buruang ko lai. Ah, kok tanggan daun ni ko. Ha. Ah, beko awak palikin gatah di siko. Di siko ko? Ah, baliak-baliakan kan? Yo. Ha, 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 ha. Sudah tu? Ah, beko den baliak no waang di siko. Jangan, jangan, jangan. Atu tu. Cimba budak. Buat. Pandai, pandai ya. Ha. Ah, bisa duduak tu. Ada, ada tibo. Ah, bunyi balam dah, bunyi balam. Tunggu, bunyi balam. Bisa dah. Ah, cocok lah. Ati. Cubo bunyi buruang. Cincai lui. Ih, dah tahu dah, dah. Eh, udah ko leh. Alah, buek karajo dah, leh. Oh, beko malam hari ko leh, dah, weh, ko buko ko leh. Iyo, capek lah, leh, karajo tu, leh. Ah, tu dah. Buruang dah. Lah, kan ado buruang. Amak ang bembo di rumah. Buruang di rumah. Amak ang bembo di rumah, tarang ah. Adi. Malam. Lah, lah, karembok lah. Lah, pasang lah lek apo tu, Dah. Alinyo sak mangarek-ngarek tu, ado dari tadi, wang mah. Yo, capek lah, den surang bakarajo, baa caro eh, ko ah. Wang mah, apo mamikek buruang, wang lantiak-lantiak jo di sinan lai. Mamikek tu indak. Ang bak mamikek kenyang, bek bangi-bangi den lah. Nampak ari bulan puaso, bukan lah batal puaso den dah. Saba, saba, ujian. Tidak. Ado lurah dah. Pecin ko aja manggaya jo ang lai. Tidak, ko berang-berang baa lo ko, ha. Latah tadi ni mangatan. Situ tu, ha. Ndak ambiak situ, ha. Eh, ndak, di situ, ha, cek urang dakek situ tu ambiak, ha. Apo dah caliak? Ka situ tu caliak. Dek kesempatan dah bahar nak ado, demi padak-padak saketek lu. Buliah rancak buruang ko kanai. Timbai bapadak-padak dia. Eh, burungmu, Bang, burungmu. Eh, sia ko? Manga kau? Di, udah sia ko? Manga siko? Da Bahar! Tolong, tolong Da Bahar! Tolong Da Bahar, ado urang nan indak dikenal, ha! Capeklah ka siko Da Bahar, takuik Da Bahar! Manga di siko? Sia tu? Udah manga ka siko? Udah macam-macam siko dah. Udah macam-macam siko dah. Cukup kami tusuk siko ko, ha? Oi, waang kiro. Ya, sudah. Ah, lamo ni, Bang. Kan mikir yo, Bang. Tadi ado telepon, Bang. Yo, takaji. Takaji wak dinyo dah. Nyo kaji-kaji nah, wak. Mangang tu. Ado dah. Ndak apo ko, atas ko sandek tadi ko dah. Sandek. Untuang lai den bawa waang tadi. Kalau indak, pai mandangan paja ko babadak-badak ah. Ndak ado babadak. Ka pasa babadak, ka mahkamah babadak. Ado curang. Ado badak tu dah. Nah, itu mangkonyo kalau dibawa tu yang Eh, udah, jan mafitnah-fitnah, udah dah, nak. Ado manga-manga tadi tu. Di, ah, tu pegang ko, Di. Apo? Ah. Hebat. Iyo, itu mikir dah. Gatah kan pasang, ai. Mantek lantik yo. Cuma nyo kato nyo babau ndak busuak. Gatah tadi mah. Tu ka mau dah tadi ko nah. Yo, kawan mikeknyo. Gulo-gulo kajai den kumpuan-kumpuan. Kan tea kawan tu jo gulo-gulo kajai kawan kumpuan. Ah, nyo itu do kawan. Kalau gatah ko kawan ah, lai bisa kawan makan ndak do kan? Kalau jo gulo-gulo kajai kawan pai mamikek, ha, kawan makan, kawan gatok-gatok gulo-gulo kajai tu dulu, beko labiah gatah, labiah manih, baru kawan pikekan ka buruang. Kan lai cewek ah, lai manjur dipikek buruang apo? Di gatah gulo-gulo kajai. Iyo, iyo, iyo. Lai tahu gulo-gulo kajai? Iyo, iyo, baru tahu kini. Lai tahu di gulo-gulo kajai? Salamo ko ndak tahu, permen karet. Sudah, den yo pulang dah. Gatah dah, jangek den dah, ha. Jadi, mbok bodi tadi den yo. Aja ko manggaya, ko manggaya. Tunggu lu dah, takata dah, ha. Dah, ni rancak den dah. Ai. Hampir jatuah. Woi, bako itulah awak patah ni, awak ni ndak bautak kadang-kadang doh lah jaleh. Oh, ndak kasanangan dia dari tadi. Ni jadi berangan, den. Pacah ko ciek gaya ka manggaya awang. Sudah bawa mikek den kiro bacalak ka bukik. Yo buruang ndak ado doh. Bisa lo den gagal fokus dengan masang gatah, den mancaliak paja ko malantiak-lantiak taruih. Udah carian lah buruang, sanang lah mah. Kawan. Buruang, ya dah. Kau padusi laki-laki kini ko? Laki! Laki-laki! Tu baru lantiak-lantiak. Hah? Baru lantiak-lantiak. Tingga awak tu lamo. Halo. Iyo, ko Adi, Ma. Manga, Ma? Di bukik. Sanjai-sanjai alo kecek Ma ka dibali-balian ko, sanjai-sanjai alo. Di bukik, di bukik ko ha, di bukik muko rumah ko ha, ndak Bukik Tinggi doh. Larang tu, Ma. Iyo, Ma. Lai jo, lai ndak ado laki-laki doh, Uda Bahar se bakawannyo, ndak ado laki-laki lain doh. Iyo, Ma. Assalamualaikum, Ma. Nyo, iko mah kawan. Ha. Awak intai di siko, kan jarek awak pasang tu dak? Awak cibuk-cibuk ado di siko. Tu? Iyo, kok dapek buruang kawan balari kawan situ, kawan kaja, yo. Ndak lo kaja liak tu mah. Kadang kalau mangaja-ngaja buruang tu paling suko bana tu mah dah. Ah, tu lah tadi. Buruang apo ni jadi? Buruang apo dah? Buruang alang. Tampuo. Di angek lah, di bukik. Tapi den kecek ni, awak ari bulan puaso je, den nak mikek jo. Cek den bao kipas angin apo tadi ko leh yang ado di listrik tadi ko, ha. Di angek. Makan cucuan. Nyo ado baterai dek Uda mah. Angek dah. Duh. Panas Indonesia nak. Aduh. Mah, ciri-ciri buruang-buruang yang kado tu ndak ado model nak dah. Litak ah, mandikun pulang wak lah dah. Manuruik Uda kok takok-takok kini yo, manuruik Uda buruang dapek tu indak? Ada. Takok lah, ha. Apo? Manuruik Uda beko lai dapek buruang awak atau lai atau indak? Den lai dapek buruang. Eh, serius mah dah. Den pai tadi mbok buruang. Pulang? Mbok buruang lah baliak. Duo buruang dah tu? Iyo. Bada mah. Angek dah Bahar. Tadi kecian kang. Buruang. Ui. Ah, tu caro maimbau tu mah. Ui. Buruang. Apo yo? Anu. Yo buruang ko nyo nak baa tu yo. Takuik jo Gino, dah takuik jo Bahar, dah takuik jo Adi. Ah, tu. Ui, kawan. Iyo. Kanai, kawan. Iyo, kanai, kanai, kuda nang awai yu. Iyo, jan awai kuda. Kaca, kawan, kaca, kawan. Ui, gatah, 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 gatah. Punyo den. Gatah. Eh, buruang, buruang, den. Buruang, den. Ih, tahu, Bang. Apo, Adi? Adi, buruang lari, Adi. Eh, lari. Eh, lambek. Siko sampai akak, den. Lambek, lambek, sampai akak, den. Siko sampai akak, den. Ah, nangin, nangin, nangin. Nah, dalam segala usaha, kita harus butuh proses kesabaran. Sabar dan sabar dan sabar. Lah, ya, lah, dah, Bahar tu. Intinyo, dalam segala usaha tu, awak harus basabar. Apalagi proses manikek ko, ko butuh kesabaran yang kuat lah, jaleh dah, Bahar tu. Memang banyak rintangan, kita harus bisa menghadapi rintangan tu. Coba tangan elok. Hinaan, apapun, nah. Awak harus siap menghadapi itu tu. Ko buahnyo kini ko di Bahar, nak. Bisuak anjiang wak ka jarek, leh. Bisuak, sia namo kawan Uda tadi ko? Iyo, bisuak ni nio lo ditikeknyo lah. Ni nio mamikek nyo tu dah. Barek. Alah tu mah. Anggap dulu jadi ya. Lah mah dah. Tahu kak dek, kak tangkok yo, kak ndak ado kawan di rumah buruang doh. Kok kak nio nak, tu dah kak nio buruang dek. Sia namo dek Agi rancak ko? Kak Agi namonyo yo. Sia rancak. Eh, banyak. Namonyo siapo? Eh, sia rancak dek Agi yo. Sia namonyo rancak. Sia namo rancak? Tarik kawan salah. Siapo den lagi namo den yo? Namonyo yo. Oh, sia rancak yo. Sia namonyo ha? Dason lah. Ah, Dason. Ini lambang lagi ni. Nah, oke, terima kasih ya. Yang Dadah, terima kasih. Sukses juga ya. Jangan lupa hari ini. Subscribe ya YouTube. Subscribe ya, bro. Come on, come on, come on. Walaupun lusuh ya tampak. Berhasil.